Mayibongwe inkosi bathandekayo bakaThixo. Mandibulise ke egameni lika Yesu Kristu waseNazarethe. Lo thethayo ngubrother Abongile osindisiweyo ohlala ke kumhlaba wasePort Alfred eCawa. Nami ndazamkelela uYesu Kristu bazalwane bakaThixo. Haleluya. Ndasindiswa ndenzelwa inceba yokuba ndisindiswe. Haleluya. Nami ndingomnye ke owakhethwa nguThixo ukuze nami ndibe ngomnye wabantu abazokusebenzela inkosi kweli xesha lokugqibela, ngoba ithi iBhayibhile ayisithi haleluya abaye kuKristu kodwa nguye oye kuthi, okanye ayisithi esamthandayo kodwa nguye wasithandayo. Bazalwane, thina sesizomthanda nje kungenxa yothando yena awasenzela lona. Now iBhayibhile yam xa ndiyifunda ithi, bazalwane bakaThixo, ukuba niyandithanda niza kugcina imiyalelo yam. So in other words, indlela eyokubonakalisa uthando esinalo kuKristu kukuba, bazalwane bakaThixo, sigcine imiyalelo. Haleluya. Kukubonakalisa uthando lwethu kuye olo. Ufuna nje loo nto, akafuni into ininzi kodwa ukugcina imiyalelo yakhe. Indlela ke leyo, bazalwane, ebonakalisa ukuba siyamthobela okanye siyamthanda uThixo. Uba umntu uthi uyamthanda uThixo aphinde angayithobeli imithetho yakhe, loo mntu lowo akamthandi uThixo, udlala ngamagama. Haleluya. Ndifuna namhlanje ke sithethe ngale ndaba yabantwana, abantwana abangamantombazana. Mayibongwe inkosi. Haleluya. Bantwana abangamantombazana iyathetha ke le ncwadi. Masifumane incwadi apha kuLeviticus chapter 19 verse 29. Uze ungayihlazi intombi yakho ngokuyenza ithengise ngomzimba, ukuze ilizwe lingangcoliswa ngabafazi abathengisa ngomzimba nangabantu abangakwazi kuziphatha. Inkosi ke mayisikele ukufunda kwezulu ngoku nangunaphakade. Amen. Nanzi into endifuna sithethe ngayo namhlanje, yiyo kuphela ile verse. Haleluya. Glory to Jesus Christ. Ngoba ingxaki ikhona, akumelezekanga sieke okanye sizenze abantu abangayiboniyo ingxaki ikhona. Haleluya. Ingxaki eyenzeka kwilizwe lonke, all over the world, ikhona ingxaki, and le ngxaki lena akunyanzelekanga ukuthi sithule siyibona. Haleluya. Ikhona, bazalwane. Abantwana bonakele, bazalwane, ngenxa yabazali abangakwazi ukulawula abantwana babo. Haleluya. Namhlanje sidila nabantwana, haleluya, abangakwazi ukuzibamba, abangenaso isimilo. Thetha ngabantwana namhlanje abangamantombazana, ngoba ithi iBhayibhile yam namhlanje, uze ngamanye amagama ungazuyenze. Lord to Jesus Christ. Uze ungayihlazisi intombi yakho, ungayihlazisi ngokuyenza ithengise ngomzimba. Haleluya. Ngokuthengela umntana wakho impahla. iBhayibhile ethe mazinganxitywa. Uyamhlazisa umntwana wakho, ulihlaza umntwana wakho kuThixo. Xa enjalo, yiyo loo nto isihoko sigcwele ngabantwana. Haleluya. Abantwana bebenganxityiswa kakuhle ngabazali babo. Awukwazi ukuthi wena ungumzali unxiba modest kodwa umntwana wakho intombazana umnxibisa ibhrukwe. How can unxibisa umntwana wakho ibhrukwe oyintombazana kodwa wena akuyinxibi? How can unxibisa umntwana wakhe iskirt, short skirt, mini skirt? Umntwana wakho umnxibisa mini skirt eveza amathanga ngaphandle emntwaneni. Uyamhlazisa umntwana wakho njalo xa umenza loo nto. Haleluya. Ngoba wenziwa nguwe, uthengelwa nguwe, akaphangeli, uyafunda. Uyifumana phi imali yokuthenga impahla yena? Haleluya. So namhlanje uthi uThixo uma ethetha nathi, uze ungayihlazisi, glory to Jesus, intombi yakho ngokuyenza ithengise ngomzimba. Yazi bakhona abanye omama abakhohlakele kakhulu. And ke bona ndiqonda ukuthi ngomama abasindisiweyo, kodwa bakhona nabo abasindisiweyo.
akhona elizwi abalithethayo. Abantwana babo bangamantombazana bayazala bayamitha bayazala batshatanga, kodwa abamama basindisiwe. Zonke izinto zenzeka phambi kwabo. Lento yaqala, lento foundation ayikho strong. Ichaza kakuhle ukuthi i-foundation lena yiyo engekho strong. Ngoba ukuba i-foundation ibi strong, apho khona umntwana akhuliswe kakuhle, sakhule semncinci. Hallelujah, glory to Jesus Christ. Bengasoza beyingxaki xa selekhulile. Hallelujah. Lento ingenxa yokubana umzali yena uthe lo mntwana esakhula yanguye omthengela izinto ezi-expose umzimba wakhe, and ezi zinto ngoku ezi-expose umzimba wakhe zizo ezibangele wathengisa ngomzimba. Ukuthengisa ngomzimba ayikokuya phaa uhambe uyothengisa ngomzimba ulale nomntu, but ukuthengisa ngomzimba kukuveza umzimba wakho, uvezela wonke umntu ofuna ubona phandle apha for free. Umzimba wenzelwa ngokuthi bonke abantu bawubone. Umzimba wenzela ukuthi ubonwe ngulowo otshadileyo naye. But namhlanje abantu ba-expose imizimba yabo everywhere. Apho bahamba khona imizimba baya-expose imizimba yabo. Hallelujah. Namhlanje uNkulunkulu uthi, bazalwane, uze ungayihlazisi intombi yakho ngokuyenza ithengise ngomzimba. Sukuyihlazisa intombi yakho, uyayihlazisa njalo ngokuyenza ithengise ngomzimba. Hallelujah, glory to Jesus Christ. Umyeka kanjani umntwana wakho intombazana angalala endlini kodwa ukhona uthi usindisiwe ngumuntu ongumama? Yenzeka njani loo nto ukhona? Because once umyeke esakhula lento iyaqhubekeka ke ngokulento sulela nabanye lento. Yiyo lento iBhayibheli yami namhlanje sithi njena ukuze ilizwe lingangcoliswa ngabafazi abathengisa ngomzimba. Bazalwane, ukuze ilizwe lingangcoliswa. Namhlanje ilizwe lingcolile ngenxa yobana kunabazali abathengela abantwana babo ominiskirt, abazali abathengela abantwana babo izinto ezi-expose i-breast zabo, ezi-expose amabele abo. Abantwana, abazali, bazalwane, mayibongwe inkosi, ngabazali babo babathengela ezi zinto. Ngabazali babo abathengela i-makeup. Ungamthengela njani umntwana wakho i-makeup? Umntwana wakho angayifaka njani i-makeup ukhona usendlini? Hallelujah. Le nto iqala ke umntwana esemncinci, seko-3 years umntwana umnxibise modest umntwana, njengoba iBhayibhile isitsho, kwenzela athi ekhula lo mntana lona angapeniki uma umchazela ngezi zinto, angakhali okanye angakhalazi. Hallelujah. Ngoba imfundiso ifundiswe esemncinci. Ithi isiXhosa ke igotywa isakhula. Hallelujah, glory to Jesus Christ. Namhlanje abantwana bonakele, ihlabathi lonakele, ngoba le nto iqale yonakala kulo mntwana esemncinci esakhula, akafundiswa indlela okunxiba. Ukhule hambaze. If noma ungaphuma ngokuya eshop, angekho ungambona umntwana opha ko-9 years, uzambona ukuthi akanxibanga. Qala ko-9 years, 8 years, lo mntwana lo sweleka kwakhe nje uye esogweni lo mntwana ngenxa yomzali wakhe ongakwazanga ukumthengela impahla ezirayithi zoba lo mntwana represente into akuyo. Hallelujah, glory to Jesus Christ. Namhlanje uNkulunkulu uyasinqanda, bazalwane, uyasinqanda ukuba le nto besesisiyenza masele siyiyeka sisayiqala. Hallelujah. Sizithathe impahla sizitshise, singaphisi ngazo, bazalwane, singazinikezi abanye abantwana ezi zinto, ngoba ngezikaSathane iibhrukwe sayazi ukuthi zidizayinwe emkhathini. So awukwazi uvumela ukuthi umntwana wakho anxibe into yasemkhathini. Awukwazi uvumela umntwana wakho anxibe into expose amabele. Hallelujah. Bona neuniform zabo namhlanje ezimfitshane nasesikolweni, bazalwane, ngoba ezi zinto baziqhele endlini. Uyasika umntana iskate sibe sincinci ngoba akafuni nje into yobana
anxibe into engazomveza ithanga lakhe, akafuni ungabonwa, seqhela ukubonwa, seyithanda le ndaba yamehlo, seyithanda le nto yobana xa idlula emadodeni, amadoda amjonge, amadoda amkhanuke, seyithanda le nto ngoba lo moya sewungenile kuye. Haleluya. So if uyayiqaphela le nto uzobona ukuthi abanye abantwana abangamantombazana i-lifestyle yabo into yokuveza amathanga ngaphandle nokuveza amabele ngaphandle. Akaziva ncam once zingaveli ezi zinto kuye, akazivi bangathi akanxibanga, kanti le nto isuke emva, uyekwe ngumzali wakhe emva. Noba umnikile imali yakho mzali, le lo mntwana athenga ngayo izinto, so kumele into yobana umfundise indlela yokunxiba umntwana kuze ihlabathi lingonakali. Ihlabathi namhlanje lonakele, bayareyithwa namhlanje abantu, konakele nje bazalwane, kungenxa yobana kugcwele inkanuko kakhulu ehlabathini. Ihlabathi lingcolile. Yathethwa le nto kwakwiTestament endala, uze ungayihlazisi intombi yakho ngokuyenza ithengise ngomzimba, ukuze ilizwe lingangcoliswa ngabafazi abathengisa ngomzimba nangabantu abangakwazi ukuziphatha, abantu abangenayo i-self control. Sekugcwele abantu abangenayo i-self control namhlanje. Indlela ekunxitywa ngayo bazalwane, abantu bereyithwa kangaka, indlela ekunxitywa ngayo. Ingxaki phaa bazalwane, esinxibeni. Haleluya. Imagine ukuba abantu bonke bebenxiba modest, bebenxiba ngendlela kaNkulunkulu, ngezingekho irate yokureyithwa kwabantu ngengekho ngaka, mhlawumbi ngebengareyithwa kwa ukureyithwa. Haleluya. Haleluya. Glory to Jesus. Indlela abantu abanxiba ngayo yiyo ezisa inkanuko. Haleluya. Glory to Jesus Christ. Abantu mabafundise ukunxiba abantwana babo bazalwane. Umntwana wakho uxhomekeke kuwe. Umntwana wakho kuza ezulwini uxhomekeke kuwe, nakuza esogweni ikwaxhomekeke kwakuwe. Haleluya. Ndiphinde le ndaba ndithi indaba yoba umntwana wakhe alingene izulu ixhomekeke kuwe mzali, futhi nendaba yokubana ayongena emlilweni esogweni ikwaxhomekeke kuwe. Haleluya. Glory to Jesus Christ. So indaba yokunxiba ibaluleke kakhulu. Ngifuna ukubethelela le ndaba yokunxiba bazalwane. Haleluya. Ngoba siyababona abanye ukuthi banxiba kakuhle but ubone ukuthi umntwana yena akanxibanga kakuhle. Hallelujah. How can wena unxibe modest but umntwana akekho modest? How can? Because le nto elapha kuwe kumele ibe khona nasemntwaneni, same as injalo nasemyenini nasemfazini. Hallelujah. Umyeni ophila ubungcwele umbona phaa kumama. Glory to Jesus Christ. Hallelujah. Kodwa le nto benifuna ke siyithethe namhlanje yeyabantwana. Abantwana abalonakalisileyo ihlabathi lonakele ngenxa yabantwana abanganxibiyo endleleni, ngenxa yabantwana abahamba be-naked. Haleluya. Ngenxa yoba abantwana bahamba be-expose amabele wabo everywhere they go. Apho bahamba khona bashiya inkanuko, apho bahamba khona bashiya abantu besiya esihogweni, ngoba ithi iBhayibhile bazalwane, njengokumjonga umntu umkhanuke. Loo nto imbangela ukuthi umntu esihogweni. Bangapha abantu abafa ngenxa yenkanuko, bangapha abantu ababangelwa inkanuko ngulo mntwana once lo mntwana etown, bangapha abantu abashiya begcwele inkanuko kwela town, bangapha abantu abashiya begcwele inkanuko esikolweni. Haleluya. Glory to Jesus Christ. Eklasini yakhe ushiya inkanuko ngoba abafana xa bemjonga bayamkhanuka ngenxa yendlela anxiba ngayo. Haleluya. Ngoba uThixo uyala abazali, ngoba uyayazi ukuthi umntwana akazinxibele ezi zinto, unxityiswa ngumzali onegunya phezu kwentloko yomntwana wakhe. Haleluya. Glory to Jesus Christ. Even nasecaweni ukuba lo mntwana akafundisekanga kwasekhaya, kuba nzima ukuba afundiseke. Bambalwa abafundisekayo ecaweni xa bengakhange bafundiswe kwangasemva emakhaya. Bazala basenayo ingxaki. Ubona umntwana ona-3 years uyadlala phaa amathanga ngaphandle, unxiba isikeyiti esifitshane esincinci, kanye una-4 years 5 years, noba udlala phandle but uzisa inkanuko. Siyava namhlanje kuthiwa abantu abadala bareyipha abantwana. Zizinto zikaSathana abazifakayo abantwana kuzo, ezibangela inkanuko ebantwini abadala, bakhanuka abantwana abancinci.
Hallelujah. Namhlanje ilizwe lonakela abantwana bathengisa ngomzimba. That is why sithi iBhayibhile sanubahlazisa ukuze ihlabathi lingangcoli kugcwale ngabantu abathengisa ngemizimba. Namhlanje kugcwele ngabantu abathengisa ngemizimba ngoba ihlabathi selonakele already. Hallelujah. Ngiyothuka ke ngokucanza phina nibone nabazalwane nabo sebephinda besithi plus kulo monakalo khoyo baphinde bathi plus baphinde bathengela abantwana babo izinto, bathengela abantwana babo i-eyelashes, bathengela abantwana babo i-lipstick nee-cutex, abantwana babo bagcwele ezi-makeup, abantwana bebancinci sebebukeka njenge-prostitute, sebethengisa ngemizimba bebancinci abantwana. As a result ke ihlabathi lonke lonakele ngenxa yabantwana okanye ngenxa yabazali abancibisa abantwana babo bebancinci, qalise encinci lento. And omnye yena uyenza laa nto engekho aware, but kumele babe aware abazali, kumele izinto zifundiswe because omnye akekho aware bazalwane. Uthengela umntana wakhe yena kube mthanda aqonda uzamthengela loo nto. Lo mfisho ke afishe umntana aveza i-cleavage ngaphandle okanye amathanga ngaphandle, kanti le nto leni iyadala inkanuko le nto kwalapha kuye lo mntana. Ayidali inkanuko phaa kulaa mfana mjongileyo, but nalapha kuye iyadaleka. Hallelujah. Hallelujah. Inkanuko ihamba ngokwakamoya abazalwane, iyahamba inkanuko ngokwakamoya, i-spiritual le nto bazalwane, and iyingozi. Mayibongwe Nkosi. Namhlanje abantwana bayamitha bebancinci, age of 14 years umntana semithe 2 bantwana. Hallelujah. Kungenxa yokuba ilizwe lingcolile. uThixo wayinqanda le nto kwasekuqaleni, uyaphinda uThixo uyathetha bazalwane, uthi uNkulunkulu abazali mabangathengisi ngabantwana babo, because once uthengele umntwana wakho into encinci okanye umthengele ibhrukwe okanye afake eziweave, ukhona umntwana wakho uyamthengisa, you say you are selling your child, umntwana oyintombazane. Hallelujah. Namhlanje uthi uNkulunkulu abantu besifazane mabakhe babaqwalasele abantwana babo, because ke ndiyaqonda ukuthi ngabantu abangoomama abathengela abantwana babo impahla abangamantombazane most of the time. So yiyo loo nto ndibhekise kubo namhlanje ndisithi bazali bam, akhe sijongeni indlela esinxibisa ngayo abantwana bethu ngoba ihlabathi lonakele in fact. Kodwa ke malingathi selonakele siphinde nathi bathi abathi ngabazalwane baphinde balonakalise ihlabathi. Alinokuthi ihlabathi lingcole kangaka siphinde nathi silingcolise bazalwane. Thina bekumele ukuthi sayireduce le nto le yokungcola, sihambe siyothatha nabaya sebengcolisile ihlabathi, sibafake endlini kaThixo, bahlanjwe ligazi likaThixo, bafike bayazi indlela. Hallelujah. Asikwazi ukuthi silapha ngaphakathi siphinde izinto zapha ngaphandle esozifaka ngaphakathi endlini kaThixo. Ayihambe njalo bazalwane le nto, ayihambi kanjalo bathandekayo. Mayibongwe Nkosi. Ayihambe njalo. Ihlabathi kumele lifunde kuthi bazalwane. Hallelujah. Kuze inkanuko ingabikho bazalwane, ingabikho inkanuko ehlabathini. Hallelujah. Andifuna uthetha ngayo ngoba seyingenile nalapha ngaphakathi endlini kaThixo, because bangena ngento ezimfitshane kwalapha endlini kaThixo ngoba abazali phaa ngasemva bakwazanga ubanxibisa abantwana. Hallelujah. Glory to Jesus Christ. Hallelujah. Glory to the Most High God. Bendinalo myalezo namhlanje okuba umzali ngamnye makayijonge indlela enza ngayo emntwaneni wakhe oyintombazane, indlela amnxibisa ngayo nezinto azifakayo emntwana wakhe oyintombazane, amqaphele. Naxa selebolekile athi uyoxoleka phaa komnye wasenext, amqaphele umntwana wakhe. Hallelujah. Glory to Jesus Christ. Futhi ayifumane i-punishment xa ethi akalimamela ilizwi likaThixo. Mayibonge Nkosi, mayibonge bazalwane. Hallelujah. Thixo xolo ke anisikelele bazalwane. Bendiveza lo myalezo namhlanje wokungcola kwehlabathi elibangelwe ngabazali abangakwazi ukunxibisa abantwana babo. Namhlanje uthi uNkulunkulu le nto it must stop, le nto mayiphele bazalini, especially abantu basindisiwe. Sanunxibisa abantwana benu into ezimfitshane, iminiskirt nooshoti, hallelujah, neebhrukhwe, sanobanxibisa bazalwane. Umntwana oyintombazane unxiba ilokhwe, intombazana le unxiba ilokhwe akayinxiba ibhrukhwe. Umntana oyintombazane unxiba ilokhwe bazalwane. Mayibongwe Nkosi.
umntana oyintombazane akafakele enhloko bazalwane, akafakele umntana oyintombazane. Sanubafakela abantwana ezifiber bazalwane, nibafakela inyoka ezinhlokweni zenu, sanubafakela abantwana ifiber enhloko, sanubafakela newool, sanubenza i-dreadlocks abantwana abancinci abangamantombazane, sanubafakela bazalwane. Abantwana abangamantombazane mabakhulise inwele zabo kakuhle, bazikame qha inwele zabo, basindisiwe. Nibafundele nezi scriptures kwenzela into yobana bayazi indlela yokuphilela uThixo. Haleluya. Indlela yokuphilela uThixo ihlukile ehlabathini, futhi babazi nobungozi bezi zinto ukuthi zizobaphelelisa phi. Kwenzela into yobana noba sekhulile ke ngoku ethathe isigqibo soba angammameli umzali, yazi uziyele ngokwakhe esogweni. Wena unalo igalelo lokuba lo mntana esogweni, uziyele ngokwakhe ngongammameli kumthetho, because naseBhayibhileni akunjalo. Babekhona abantu babengawuthobeli umthetho. Haleluya. Otata babo bebekade bewuthobela umthetho kaThixo. Fumaniseke lo nyana ongena endaweni katata yakhe yena khange awuthobele umthetho, then lo nyana uziyele ngokwakhe esogweni, ibe utata enze kakuhle. So bazalwane, masiphele apha. Inkosi yoxolo isisikelele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Mntaka baba, emva kokuba suzwile, isiphi isinqumo osithathayo na? Mina bengizakuthi thatha isinqumo ngempilo yakho nempilo yomntwana wakho. Thatha isinqumo uphenduke, ngoba isikhathi asisekho. uJesu uyabuya. Uma ngabe uzwa abantwana bakaNkulunkulu abakhuluma ngalolu hlobo, yazi ukuthi uJesu useyabuya. Njengoba uJesu esebuya, uyalungisa manje, ulungisa umakoti wakhe ukuba umakoti wakhe oyibandla lakhe atholakale engenambimbi, etholakale eclean, engenabala. Ngakho phenduka usezwa, usanenhlanhla njengoba usezwa kanjena. Phenduka, ungadlali ngethuba, ngoba leli thuba uma udlala ngalo uza kulikhumbula, uza kufisa ukubuya uzozwa izintshumayelo ezinjengalezi, uthole ukuthi alisekho elinye ithuba lokubuya uzophenduka emhlabeni. Ngakho phenduka, uma uzwile le ntshumayelo, phenduka mntaka baba. uNkulunkulu uyalungisa manje, ufuna umakoti wakhe ohlanzekile, ufuna umakoti wakhe ongenabala, ufuna umakoti wakhe ongcwele. uJesu Kristu uthembekile. Uma ngabe sizivuma izono zethu sizishiya, yena uyakusithethelela zona zonke, uyakusithethelela mntaka baba. Ngakho woza kuJesu, thatha ungafanele ukulahle ukushisa egameni likaJesu. Amen.